La UBS, la pli granda banca svizra, è gnida sentenziada. Ella ha acceptò il strof ed ha uscheia er dà tier da esser sezza ina sort lader. Ella sto ussa pajar in strof da 1,4 milliardas francs. Quai è ina plunga da bancnotas da tschient da prest dus kilometers altezza. Quai ch'ella ha fatg, sch'ella survegn uschè in grand strof, sto pajar esser insatgi propi schliet. Ella ha betg simplamain engulò raps, ella ha cuianò cun cifras per gudagnar dapli raps. A quai è ia schaia. Tut las bancas emprestan raps. Per quests raps survegnan ellas en tschains. Ascheia fan ellas lur gudogns. Per saver quant ault che tschains è, drovan ellas ina cifra che vala per tuts, il Libor. Quel Libor drovan las bancas per exaimpel per far ils tschains pils credits per ina tgea, ner il stadi per gir quant ch'ils raps valan. Il Libor è ina da las pli importantas cifras per las bancas. Mintga banca sa dar aint mintga gi quant ault ch'il Libor duess esser. Allura vegn pria la cifra da miez aint. Mo las bancas han fatg quai ch'ellas stessan betg. Ellas han telefonò ina cun l'otra ed han fatg giau da dar aint cifras falladas per fixar il Libor, aschia ch'ellas han saviu far dapli gudogn. La UBS ha aschia gudagnà bleras milliardas sin cust dil stadi e da quels ch'han tschess. Ins savess dir che l'UBS ha engulò quels raps. Tgi che ei buca cler ei, sche mei singuls collaboraturs dall'UBS han fatg quellas fatschendas illegalas, ner sche l'entira banca ei la cuolpa.